Pamiarsa, pawangunan sané imbang dados uratian ri sajeroning ngemit Pulo Bali. Pawangunan katureksain nénten dados kamargiang antuk mapisah pantaraning wilayah, nanging patut nyelehin kahanan imbang pantaraning daerah pariwisata miwah ulu. Pawangunan Bali katureksain mangdané ngutamayang pabuat samian baga ring pamargin otonomi daerah, salami puniki pinaka wenang ring kabupatén sané ngawinang daerah sané ngandelang séktor pariwisata sida ngrasayang pikulihan sané ageng, saihang sareng wewidangan sané tiosan. Anggota DPR RI Dapil Bali, I Ketut Karyasa Atnyana, nureksain pikobet inucap patut kajangkepin antuk pamargin kebijakan sané adil, sajeroning daerah ring Bali madué sumber daya saha karakteristik sané mabinayan saling jangkepin. Bangli miwah Buléléng madué danu tur pinaka ulu Bali sané pinaka sumber toyaning majeng kauripan ring Bali, panglimbakang séktor pariwisata dahat ngandelang ring kahanan beciknyané wewidangan ulu punika. Bali nénten dados kalimbakang nganggén pola seragam sakadi pariwisata massal, nyayubin ulu Bali. Katureksain dados pahan sané kabuatang antuk ngemit Bali tur nambakin bencana sangkaning eksploitasi. Pungkuran, skema kontribusi inucap katureksain patut katincapang tur kakukuhang nglintangin regulasi, mangda pawangunan sané imbang sida mamargi becik. Kabupaten, kan begitu. Memang selama ini sistem yang terjadi karena, apa namanya, otonomi ada di kabupaten, sehingga, apa, pendapatan daerah itu sekarang kan banyak ada di daerah-daerah yang mengandalkan di sektor pariwisata. Nah, tentu ini kan tidak boleh kita membangun, karena bagaimanapun Bali ini kan masing-masing punya ciri khas. Contoh, Bangli itu punya danau, Buleleng punya danau, itu hulu sebagai sumber air, dan itu kalau tidak ada itu kan tentu pariwisata ini juga akan repot juga kan kalau tidak. Itu yang terpenting itu adalah sekarang ketika kita tidak melakukan suatu eksploitasi terhadap daerah itu yang kita pertahankan, karena Bali ini kan tidak, jangan semua nanti kita jadikan seperti Kuta semua, jadikan mana. Kita kan perlu harus menjaga daerah-daerah hulu dan sebagainya, dan itu kan menjaga Bali kan itu. Jadi sekarang kan terjadi eksploitasi yang begitu kebablasan kan bencana juga kan terjadi. Nah, itu kita tidak ingin. Nah, cuma yang sekarang yang dipikirkan itu adalah bagaimanapun di daerah itu kan perlu juga bentuk pembiayaan, perlu juga untuk kebutuhan dasar, pendidikan, kesehatan, infrastruktur itu perlu. Nah, ini yang harus dicarikan solusi. Sané majanten, palemahan saha pabuat pawangunan sajebag Bali sida karaksa antuk nglantur. Yana, Bali TV.